Donc alors, nous sommes dans cette situation extrêmement difficile où il y a la crise économique, le gouvernement qui soutient les patrons des banques et qui doit faire payer l'ensemble de ses dépenses par la grande masse de la population, à commencer par les salariés sous des formes extrêmement multiples. Dans ce contexte-là, il serait, comment dire, tout à fait normal que les raisons syndicales réagissent. Dans le passé, on a réagi pour beaucoup moins que ça, on a fait des manifestations, des grèves, et on assiste à une situation qui est assez extraordinaire, il se passe l'inverse. On a vu comment, au printemps dernier, alors que la mobilisation était là, je suppose que la plupart d'entre vous avaient participé aux manifestations au mois de février et au mois de mars, qui ont quand même été extrêmement massives. Je crois que la manifestation du mois de mars dernier, c'est la plus grosse manifestation qu'on ait jamais fait à Nantes. Alors que le gouvernement ne répondait pas aux revendications, alors qu'à l'évidence, ce n'était pas en multipliant les manifestations qu'on allait régler les problèmes, et bien malgré la proposition de la Confédération d'appeler à une grève franche de 24 heures, CGT, CFDT avec les autres, ont continué à organiser manifestation sur manifestation. Finalement, mon camarade, les faits nous donnent raison, vous avez vu ce qui s'est passé au printemps, après les grandes manifestations du mois de mars, c'est le 26 mars de mémoire, ça a été les flops du 1er mai, même si la presse a essayé de valoriser le 1er mai de l'époque, mais surtout du 13 mai et du 26 mai. Le 26 mai et le 13 juin, le 13 juin, ça a été une guerre de Sina, même les militants de CGT, et pas les moindres, ont refusé de suivre, il y en avait pas. Après ça, on a pu penser que, bon, les dirigeants de CGT, CGT, bon, par exemple, c'est fini, c'est une manifestation, on voit bien que ça ne sert à plus rien, donc peut-être que c'est Mali qui a raison, et on va peut-être penser à faire des choses sérieuses et partir sur une autre forme d'action, notamment la grève, c'est-à-dire on arrête de passer, on touche le porte-monnaie des entreprises. Eh bien non, camarades, CGT et CFDT se sont rencontrés. Chirac avait invité son ami Thibault. Ils se sont retrouvés à l'université d'été de la CFDT et ils se sont mis d'accord sur une chose, dire non à Mali. Dire non à une grève.